Selebrasaun Loron Santu António nian, sarani Baucau presiza sai hanesan roman no masin ba mundu. Sarani Parókia Santu António Baucau hamutuk ho amu lulik sira festeja Loron Santu António Padroeiru iha Dioseze Baucau, tanba sai hanesan mahein ba Parókia Santu António Vila Antiga Baucau. Iha ne'ebé sarani sira presiza sai hanesan masin no roman mundu nian. Amu selebrante Padre Canísio de Carvalho hateten, husu ba sarani sira atu banati tuir Santu António, hodi haklaken Maromak nia domin, tanba Santu António hanesan santu poderozu ida ne'ebé halo ona milagre barak. Amu selebrante hatutan sente kontente tebes hodi prezide misa iha selebrasaun Santu António nian iha Dioseze Baucau. Misa ida-ne'e hanesan ita espresa ita-nia sentimentu gratidaun ba Maromak, liuhusi obra sira ne'ebé nia halo mai ita. Dezde ita moris to'o agora de'it. To'o ne'e grasa Maromak nian hanesan ohin iha umilha de'it. Buat hotu ne'ebé ita hetan ne'e Maromak nia grasa. La'ós tanba ita mak di'ak liu ou ita mak matenek liu, lae. Ne'e Maromak nia grasa. Só grasa Maromak nian de'it mak ita bele sai hanesan. Entretantu, sarani Parókia Santu António Vila Antiga Baucau sente kontente no agradese tebes ba Santu António tanba sai protetór ba sarani sira durante ne'e. Distritu Baucau ne'e dezde uluk Santu António mai Baucau, estátua Santu António mai Baucau, povu Baucau ho sentimentu ida ke espesiál, ho laran tomak, sira foti Santu António hanesan kordén ka mahein ba Baucau tomak, iha tempu portugés nian to'o até data. Sente hanesan kontente de'it tanba bele hola parte iha ne'e. Sin, sin, kontente. Tanba bele partisipa, tanba ita bele selebra Santu António Padroeiru Parókia Baucau. Santu António mós hala'o vizita ba Estasaun Caicedo no suku Tirilolo, munisípiu Baucau, durante loron tolu nia laran, hafoin lori fali ba Parókia Santu António Vila Antiga Baucau. Feliciano Venâncio Belo, GMN.